Hello everyone, amsukpi onorongo ani kwtal haina helamsuko tabuk ang bisal goro phaijak scooty kaipimani yang mobile phone hawi tongkha ang tamu khanyani bisal goro phai himale norok thumbnail nugui saimang kana hayada ang tam khanyani bagi phai gang tabuk kero dogano kisa bathaki tongo yang kerang tisai tong hingkaba oro bathaki nai nasing tongkha tabono tabuk thangi tonglayo chori lamo tangi himale sori lamo thangnai sabon auto nanya nai norok joya saknai dongni dan blog no hingke chori lamo thangi tonglai kuta tabu hingke yang chira khana men lamo o sogya ko yango hingke thangi tam khanya thang sabo auto na nong no funogan hingke phirogu tonglai phika teng hinyale chori lamo na liya chori lamo auto bebagi kaisa si hingke ba hanya he bisal goro phirok phailaka yang le chori ram gana sok tong hingke bisal goro phirogui phaipi kata oro bisal goro no nasinani oro hingke duita tongpu geba oro nasina hin phaikata sok pukeseng go surumo oro sok painai habyaku tawuk hamnai ta ke habunai grana nadi ko ani husband hingke sakang thangise nai tongikha goro auto bebagi kono nyo kaisa hingke ukulu kote kaisa tonguta ko omo hingke asukni omo ukulungi ko di omo hanya color te kaisa tongpir omo hingke battery bai omo hingke petrol to CNG bagai obo nasine hini tonglai kata guys tabuk hingke ani bosano 5 bosor kamani bagai tika nani hini phaisai ko sub center of phaijak tika nani bagai nadi ko yang te masar jak tong nadi yang ani bosa hingke ki jaganya nana siki tong hina hadi ani bosano hanyo nasimang tongsuko giri jangmani nok simin kabai phaijak rajagi hanai bahai jane no saimi yai bon baida jangmani nasigi tong giri jagai nai te masar jangani bagai nai tong tabungke bahai boina malang khana siksoka hello guys bar katana nai injection do jagai nai himi mayangi tong khabo tabo lasi jake himi mayang jak biango do jak phunula jak phunugari biango na kono hadi rejak purbo loriu gaba hera lasa songne himi mayang gai botabo yang mathang yang itu sibra perang to khajak lo ini sila tamu yak sawa matai sana Stibelai kholgana tabuk agura tu mani pengsananta stibelai bai ignai tasinai ke stibelai kholgana tabuk tongda guys iko ang be mura bai khawro iko ngadi piajo mo sosom sutui rikha mono tabuk ang sabunai banyak tak bagi ar layo nai ta sabul bai kha tabuk ko layo resine Rebai kya hingke tabuk hingke lai dulunyai resinai ta omo hai kisa hingke motong hingke tabuk no lai dulunyai resinai
Kini video asuk jora ta nyung sinai hingke jotono no hor kaham. Tata bye bye.